Hingke jotono sanja kaham जों जास्ट दाबो सक बायदरक हस्पिटाल नि बासैनि चेकआप पाइ न'आव हाबाय किसा रेस्ट खायदरक दा रुमाव हंके बेलाय खबर गाहाम तामने हंके बासैनि कुनो असक टेस्ट रक नांलिया जों फाइब्रो वान सक मानि न'आव दंफोर हंके या बिनि गोबां टेस्ट रक नांनाय CT scan X-ray rok tam hongke GB to khaibai kya bro CT scan no 3 bar rok khai kya 4 bar rok X-ray rok bo khai kya inge orobo tesa katal khai khaya na na sing wan sok phai mane hai bana khaina nangle belai hamka doctor sawa binabo khlaina nanglak jeo age khlai mane GB wa abono nai khata inge amsa kono critical kare kya bising kono injury sa kare kya inge je age mani apsak no am haita inge abo doctor saka bithi samane bising no aba ham thangnai kono asak wa nanani ko kare kya hamisa test rok mongsa khlaina nanglak tamkha bithi samane bisingte hamsinai inge je bini moito mayang marok cover kok samani alang palang kok samar abo teruk bithi samani bisingte hamai thangnai hangai nya doctor sagata nge belai hamka tei belai hambai marinai norok joto bini bagai asuk suri bai mani norok jani mani kwbangma suri bai kha hamani bisingte nongkhana hamai ham poito tongo ba poito khlaiota nge norok asuk suba bai kha norok belai hambai afaro abo bebak norok ni suri mongni bisingte engkhana yabuni bagai norok no belai hambai khako phorbai hambai afaro nge bini je khonjo khnayang mani abo sang ENT bai naijaka nge khonjo ni bokuno asa problem kare bithi samani bisingte no hamsinai abo hai sakata doctor rok nge neurosurgeon ngai to belai borok kaham belai borok kaham ke kok saw doctor phano belai kaham ekdom dol kahe ke kok saw nge sinaro logo hongke to doctor rok belai torjak bayo kok si sana na ya bukhoni kok se kam ke kok ya nge buji arong nge tesa sangkai rok mane joli jago nge orok kam te ya behavior belai kaham te sister rok belai kaham kok sangka kaham ke sauta abone bagai belai kaham obo Nazareth hospital private hanpana so rang rok baya mane kom khoros bai nango doctor fee 700 rok se nge belai hamya deba aba haita ase kono rang baya hangke bithi pai mane sini motamoti thangka 6-8,000 ni bisingo bithi paija khata basani abo mas kaisa ni bithi rika mas kaisa sawai paikang kai tesa revisit khai pai de ne January masota nge apro tesa phaina nang khai ba phaisinai nge tomon hamka hangai ba te phaina nang laga ba haita